Minister Presidente a bin mas biaha caba, pero Minister Sevinger a ta prome biaha. Minister de Meza tambe a bin caba. Mi ta contento pa nan wak ta unda e placa nos ta inverti ta bay. Y pa wak cu tin un desaroyo hopi bon pa Aruba. Locual ta hopi importante cu nos a splica gobierno cu e ta bayendo na tempo, cu nos ta riba schedule, nos ta 53% e ta suppose ta awe leu y nos tin 53% di proyecto cla. Si tur cos bay bon, pa fin di juli parti di APA ta cla. Y ora nos tin bay wak pa Astec ta cla pa di november 2015 pa nos por start akinan completamente 1 januari 2016. Cua ta e comentario of por ta pregunta na interes nan cu minister? All the 57 piles were driven down and put concrete underneath. In the meantime, we are busy now bringing in the anchors for the piles. You can see it here. The piles would bend down if you start backfilling here. So we'd like to keep the anchor wall in place by putting anchors. And at the end of the anchors, the last 10 meters, there will be grout injected to, well, to have a strong tension bow for the anchor wall. E proposito di bishita tabata pa e minister un idea di con leu nos ta cu e proyecto y unda nos ta bayendo. Manera mi a splica den pasado caba, ta bon cu hende por mira e proyecto durante e progreso. Anto, ora cu nos caba, 90% di inversion ta bou awa of bou tera. In the meantime, Albo is busy to make a new concrete coping on top of the old block wall. Every 2 weeks, AWM is demolishing 25 meters of the old coping of the block wall, and then we add a new section. And at the end, and that will be by July next year, we will have a complete new coping, both on top of the old block wall and also on top of the new combi wall. Proyecto bayendo manera ta wordo bisa y awe nan por wak na mesun wowo cu actividad ta bayendo bon y cu e proyecto ta canando. Cu eigenlijk no tabata tin comentario, nan tabata kier djis, nan tabata tin algun pregunta tecnico con tin cada otro, nan explicacion con ta con bo ta construi un waf y con ta bayendo, pero en general nan tabata contento locual nan wak.